Maupay nga gatohan mga mamarat. Regarding hiton free wifi public, may dito mga posibilidad nga pwede ito yung makuha ni mo informasyon. Sugad hiton naklikahan mga link nga diri nimo baga diri unusual links naton nakikita. Okay? So meaning to say papafill upon ka hiton mga link nga ingganyo ka nga makaklik ka ito na link. See to it nga before ka mag-clickin mga link, you have to verify the information or the link. Kay dito basta-basta la. Kay dito itong mga public wifi, may mga security kasi ito yung okay, may dito bot siguro madali-dali kita maka kunwari ito baga knowledge itong nascan, itong network. Basta dili lang kita mag-accept or i-accept naton itong mga security features natin itong camera, i-allow natin, i-grant natin itong access itong mga unauthorized user. So, di na ka pala makukuha ng informasyon once maghatag ka, haira, hingkusa, hininformasyon. Haakon baga paggamit-hamit itong GCash, diri ka basta-basta ma-hack once diri ka mag-link or mag-install rather in application, third-party software. Kasi may dito mga link na ma-input baga nga ng clone nga GCash, clone nga social media. So kasagaran na hinabo ito, ma-click kayahin in link, okay? URL link mga So ito yung mga link diri usual baga hinhalaba. Kumbaga ito nga link damo itong mga sinisaring mga special character. So maghimo ka nga ng link, i-verify mo kung talaga ito kasi may na paghatagin mga redirect mga page nga clone talaga ano ba ito, phishing tawag ito. Yung kukuha nimo kung dumara ka nga ni magpabitik ka nga ni maka-fill up ka arwang ka ito, sige fill up your login username password, may hingat ito Hera server. So kung ito diri usual, diri authentic, diri legit na aton site nga ginakadto kay pagabaga gud talaga yan Facebook or GCash nga malagin. So once ito iba ito server ito. Clone ito clone. So once ayo ka mo ito pag-click, iton na access la naton iton aton mga application account online, mga sinisari nga digital wallet, kasi nakaka-click kita, diri kita aware na nakiklik naton ito nga mga link na diri kita kikita or diri kita mindful nga ito ngayon naton gigagamit in inputan ng information diri nga nito share clone lang ngayon. So that is why sometimes nakukuha ito information nitong mga user. Dapat ito mahibaro pag verify. Dati kasi prior to pandemic nakatukit ang mga malls. So, kinaaro ito for new features, kumbaga nahimo nga pag-verify ngayon nga imong cellphone usala. Kumbaga, anira pag-detect ng user, may mga ID man kita ng string, di ba? May natin sis ID, may natin mga ID. So, itong ID, may itong gigagamit pag-detect nga once inihiya sumulod, may MAC address man ito kukuhaon. Once inihiya sumulod, may number. So, kaya allow natin 1 hour. 1 hour la. Pagkabuhasan nila another 1 hour. Yan iba ito kay gukuha number kay as unique manggulit number, user ID, unique ID, then ino-notify itong mga nakantoha mall or nakantoha mga establishment na kung gusto nila new mga promos. So usag ito niya, pero usually gagamit ito ID identification nga ikaw ito nagamit nga phone. Makakahatag ka ito kay di ka man makaka-input kay makuha ka pa hin IP address or your MAC address. So it takes time ito gin-detect la nira aaro nira an number para unique. Si tweet nga naka two-factor authentication ito mo social media. When you say two-factor, ma-email mo or ma-text, ma-tagin OTP. So dapat ma-change mo ito dayon. Disconnect dayon ay mo ka network. Technically ito kung baga may it usually na man in the middle, kung baga ma-listen let mga hacker kung mag-allow ka la, mabitik ka nga ni
mag-phishing nga, may mga phishing, pa-click mo nga nito, tapos allow, i-grant nimo their access, that's the time la, makaka-access sa mo phone. Diri mo nga nito ni mo tagan, diri tira makaka-access. So disconnect, mas maupay ta kung lang masisiring, kung nato kita public wifi, okay gad leto, pero ayaw like allow it mga third party nga mga application software, do not allow, do not grant access to your phone, to your mic, to your camera, to your photos and videos and so on. So you have to block, you have to do not give them access to your phone. Pero kay diri ka ma-hack basta diri mo tagahin permission. Meaning to say diri secured, so possible open lahi, possible, pero mga users ta kon lay to masisiring, avoid unauthorized access to your unit. So meaning iton nga ni nga mga apps nga napautang, registered, it mga registered la nga mga lending company, ayaw ka may registered. So registered, iton mga legit talaga. So verify anay. So tanan man, sample nga tanan na app, dapat registered iton. Mga e-wallet and so on and so forth. Kung diri mo kilala, ayaw pag-register kay kukuha wala dili mo information, tas amo tira gagamiton, may ma-combination nito, ma-access na tanan nimo sinisiring nimo phone or social media account. Ayun. Usually nagamit man gud ako kung sample na umusan akong data. Safe ito basta ayaw like allow. Iton mga other app, hindi mo phone, get access kasi may aton sa phone kasi may sinisiring ito nga auto capture. Auto capture, so diyan na ma-allow ko masaring record tapos auto capture. So i-allowan may the app nga na auto capture tapos natong conversation i-allow ko nga nito hira makakabati taton storya. Pero di ko nga nito galaw di tira makakabati. Di tira makaka-access taton conversation. Kita ito baga makakakuan may magatsing pa man may kaupayan, dili kita kaupayan. So prevent na lakita ito. Paras man letter sa ring ko pa haton panimalay. Taradhan tala maupit portahan para diri ma-open iti ba. Correct. Amulet ka simple. Itong diri nimo kilala na kinahanglan mag-access sa timo social media account or any phone information. Tapos kung diri gusto talaga nimo access sa timo information diri mo kilala, lock your profile sa social media. And also imo naman kuan mga e-wallet, see to it that na change ka timo sinisiring pin and naka two-factor authentication tanan na yung social media. Ang mga autoridad may dito sinisiring as cybercrime or hacking incident awareness, so you can search that Google or Facebook. Maging kita sining ayon la kita kampante hiton mga link, we have to be meticulous or we have to be aware iton mga nanahinabo yan aton social media or any incident nga nahinabo na public wifi o basta open, say to it nga diri ka gud tala kung di man maiwasan makagamit kahin sinisiring public wifi, okay ito hiya basta secured nga avoid accepting unauthorized access. That's all.